hakika bawazi gaki hakika bawazi yani narenge ana onye gutara nipo tukona ari kunyara kurana nuko rina ucire tanda igoro kumpona turaba karoro ko kamusie achaga kunini ngo ya maji Walitari na umurusetu usina vitali ndo kamuri pia kama ndi tuweka nandi tutawasiti yani tukaira mbona kitu ngwapi hapo sikunde pia itali bona hapo tukisoma ya na tegeni sina chao kwa Ona ipati ya wenga fakir sana usikia kama kia rege kuri mimi sabe tabi chinse kama tebi watu keru uti na endo churampo njuka ndi ngento kia bila bi masa kadi ikabidi akakula karangeli mungu ba kata imam hatu mama kono mo konto mama kamburi ni ya ndi kusuna ndi ento pero te kusuna ngoro ngoti ni di ote ke teria te ke Karibu sana mwanchumu ngere Unka TV na ninakupalia nimecharaiga imeye Kenyarokia Munyamagiri ime Murenda Ward ase constituency ya Bonchari imeye county ya Kisii aswacha utarira familia yo minto obatu mwana munyaruka urumuroire mwana munyaruka atwarete obokong ase chinsemo cha Chansoni kanyara kwenda nyagitari kunyora obokonyi ekare kanyagitari arengeretinga ngo konye kare
kani na geme chando yae yachakirete gabo kaenda akamanwa after kumanwa akaira na guchanka yene guchanka na geme chando nende yatogete tanyarete no kurara ubutkobo karuya buna bakagerete bune family ngabachire nyagitari banyogero bokonyo bu essential engia kabisa koro amanwa bataje nyagitari ao mbanya konyora obokonyi tokabona iga babwate no nechibesa choko gendera kumurire bokonyi asinya gitari siripate biguna banyagitari bande ono ntoko bibori igari swaringa ekera chete nyagitari komanwa ninki kiagendrete akamenya konyora eshida enene kubwariria chete nyagitari ritangani tingo chokwa na mange mamu mwabo no ari gaiga kwana tole na tatu mwabo baadaye nonyene munyaroko munyana atweresenga ninki kiarwete nenga kiachagete kurwara tatokwane na mamu mwabo tonyore story yae bwikira ninga kiachagete nenga kiagendrete mbaka bono iga. Karibu sana. Pole sana kwanza twikire gaiganka twarore shida kiri mu gwitira no mwana wo. Tutaracha kumugano tutweresa mareta onarari na mareta yo mwana wo rwarite narari alafu otweresa history ya mugano wa gocha unakinete onya kurwara nende ngai asomete makabona iga bunachite kurwara. Samareta na kyo kuroko kwa Alice Kemuto. Alice Kemuto Nyakina. Mwana ngakia kuroko. Judy Nyangara. Mwana ndi kwa mwiborete. Na stoko nya. Useni miaka irenga aliboni. Miaka era esina mbiri era. 22. Omwana uyu buna akokinaiga ora okomenterio giake na gitoko kuigubia. Omwana buna agokina gocha Alice wate bakoroko. Onya kurwara gosenga buna agokina goche skuru nga yasomete nga kiarenge buna agokina mbaka buna achite kurwara. Asomete Nyangoge primary form 1 baka form 3 primary secondary ine secondary primary nga yasomete sunika ndikia ndege academy onda kaega itakaenda kunya school Nyangoge agasoma bano wika form 3 kira sikamura kaira naka alinge Nyangoge secondary ko form 1 baka form 3 niliyo chikana form 4 kira sikamura akaira naka yera nitenga akaba ona riaba rende aba ekekabanga yuti netakire gochigokonyu bere cheste bachigosomi buye chikosi kamuterende basanyo chiaborire bandayo oteme okore agatema ndakanyetira karangeri bagansa rende gosoma una aigete form 3 kunya mubwato boremerwa se family tikwanyarete gochiko mwaka nera school fees akagenda ekosi ke yachite iyo gosone bitamba araria itierio itieri ano acha akirite bono agasome mitinyi bere yo gatatagaza kurwara nari amatemo rende bategete bari kuri musini mitinyi sita bagenda amatemo ona ganza kurwara ndakamukanya kumnyuka chi private chinke yegasinya nari togende tenya gitari tabaka tigankwira ni maega ke mungina ekarago chikurwara konyokorire ekosi ya yo gosona ikanyona era agende tengu chikokora banga amatemo bakure aidane bono asoe ikwende yaye erongo akanero yarenge ya na serikali yari kubaka serikali yari gwakana bono inyora gitukuria gochanka gotebinga igure bobenga kiyaringi teki bono kia munyali tikia sune ini kare school akunya kuendera kina tenge gintu kiri kemerete araria se yugo chisoni ere nari ndi muteti ya tia turi kati tabwati togende nyagitari nari togende nyagitari ndi baguchikumurigeri bagataya mpia tata keire bakumuira pieta alende bagatanga bamurusi marure gaiga mwachire nyagitari tabaka endi nga bamurusi handu wika gitanda nandi gasiti amacha ganza gocha ikaro mwalyote gaiga mukagenda nyagitari mwabetegeka gose natangetu akamenya gocha kurusi mugente nata itwararite kabiri agataka iru pieta kaenda karusi ya rusi burende bateba mukurire hakine nina bamukurira tugakora matuka 5 tukaigurira tuguika amache bona gaikaga gucha mange sibiti kali nyagitari ababa ya ono moiranire gocha litangani ekara mane tu nyagitari oiruru tieta aro ewe change njare ngo change bono lindi tari nkurira mono lakini kira amacha chagite gocha nari ari gwita busu bamugukurita ganza gusarira ige ngore igisi bamomorete bakiti kunyisona nambona biri gwasi lakini bono ekero muri mutarachi kogenda osomu nyagitari atarachi ko advice nga mugende tieta lazima na pimetu mba mwirite gitano bakamupima na pimetu ngaki inshida kibatebeta bwate kwende bakurunye fruit singe fruit
Epuruni bakuruka bakurusi. Muntu biri bikomera. Bikomera. Lakini yabona kamera sabe. Rinde bono bali umunyusi ne turini atiete kamurusi bono. Achaga kuninyongo ya maji. Nyagitari na umuruseti wose. Yose n'abanyagitari rinde bamwirite tieta. Ono rinde tugaika. Nandi tuikaga siti nandi tukairana. Riri twairana. Ande tukurara rimwe nandi mambi yawe batengumira bali tieta. Ndi bakamwira. Mwirane ku runyagitari amwaragire rimwe. Twararira ige nandi amatuka. Botko bunga kimwaragite. Ndi yaringe. Ya gose anda zagite ko komenta macha inarubona agerite nandi tukairana ngaki kibona bamusona. Ndi gachi usinchi yago marende. Hata ya nandi tigatwirane rende. Ndara elioka. No rende ndi tukaira naenda mukaenda mandi nandi tukairana. Nakimwali konyara komurusi nyomba kaiga ko ndoche. Ega literi ko chapaka. Ega ngo ikerera. Ngo ikerera. Ega mwasabite. Togo soba twako banta bakuri chikura twakwana munaro rumu kansel kurukumbati kwa mwakere sinzo mutega kitulemi ko tutumire gari yamukoba pokali bakatabaka bona nda mukaira na guchitabaka sinsirenge chicharinge muchikoira na guchitabaka etwira ndese sinza chenge spichiri saa moja ya mambi mukagenda nyagitari karo mwegete nyagitari ngakibaba tabete mbona nde bamupinyete nde batabome igamente nde bakamandi yaye bukagiti chikapiri bakamwira mitieta mukararara agatangu alafu mambi yaye mwatabu naenda tigairane ko chitieta ndo kwenda karasoni bona ndo ko rugo charende ndo ikagitanda ande nyole nanda abanyagitari bagucha bakumusiraundi abatete ko nandi ngabasibi ali hoteli uyaga kura abanyagitari akakura nanda ko batei bono uko no kurwali bono mukurwali umwana kyakurira ika bagatayaya muntu yo uri wirubumbu mukwende nto kunyara gusona bagenda bwo tegato gwake turasi bwo nyagitari chena lakini abumba mbara abanyagitari mbashuburi tega butabaka imba murwali tubaka murwali sana baba likole tabakiri yo bamusiba mwaka akarera sana ali kulira nino mbone kitunde kibona ki akiki mbo akunye kurubye usikumbe kira ikale bona akuti kumsona kia bona ale bone kerema yonati ndo chinga na acha wakora kindi ono mwana wekera ale tabaka abanyagitari nende mu reportiri ngakiba batabete shida ni reri yaringo nende bagacha kuirorera nende kabere ngamba so netibya ngoba batabete ngatiga tuchikoirore pole sana ngwari ngo burondoche bakachikoirore kera bairorire nende babatabiri nga mogende baka general tu yukwenda general baguchikoze bate yari muntu nari bwa mache ngantu konya ngatiga berere gwati muntu itumwakire ku Nairobi sinyaje abo bano narari muri tabaka muri general tabaka bano girimo abatabeti nga uragire kabere atatu ararite gatatu ria kana tugasoka okay nari tuigete tuchete general Janero na tukangatiga ararira twakiru muntu kuru Nairobi acha korre kwindi ya machi na nero bana ubakurwari tukakarara gatatu waliara gatatu agatebuti gasoke mba kunyara barabumba machai niri twaso totali ndi tusoke abaguti gwakisa watenge igwene tumubakane binani tarwari riero nonye tarwari bana ngo batebi ukurari kitanda giyo kana kimuko ngakiri binani banyagitari barabumba muri gerete bono ngabuteli binani gainkurusi bone atenga nando kurara rero mambi nani chirubuki andoko kamukari kuno kurara woka kurara gwe ngamurwarite akanite mukabera general gikakenga ninga kimunyagitari yokamanya woche ntwasogete tugatebugende kumboga karuma iga abanyagitari bandi bagate karuma igenda kumboga uyu kurwari bakano kwene ngikiagerete ngabarabuke kere nyagitari enene bataramurigerete bagakana batebu nari twenda tugomboga rende nari riba tochita tukarari mandi tukamakurigichi gasiga nari chiko bone gatokoba bakayibo mboga nyagitari koru general igongo gatabe mungina nga koru general na inde mweranete gochaga bakanka mwaka netibese chichege tanda nae nachite nkarigi ngago imukie kiombe ngakana mwache tugasabe kiombe chibesa mugakana tugaikaga iga tukarara rimara ekera kurara alisere ngakia ringe ngiya ringe ose bado ari guchandika abari ga macha ina baguitika ari bo munariga agoitika ikyo ransa ari munari agoitika mukamu atu mukaira nanka kera mwarari tene mambia na limu asogete kusenga kia ringe koruga mutaraenda nende kuira na guchibu inyagitari mwatebete etwararite mambia tukamaya kubanga tukatumu mu kansa na kurukumbati
tukamtegaki twatumiru nyagitari bombo sono ntubwati na muno tari kunyara gwita agateba takori na piri nkamukanda kunyara kuri na piri tarari utacha yani algo tenga piri etinkom ntene ni gali parari kamukani ya piri takunyara lakini era mwenyane Alice kurunya gitari anonye una mokwira na nkagaiga kunyara ali gutacha ose mwari kumuimuki tukumubwata mukutacha nabona twamureta kuri nyumba tukumubwata mubeke gali ni obaika bugikaiga yende to yani to bombo katwira mirekane wane ria twira no mutinyu yo o gatano twirane na ria twande takatukani yaya wano nko ba turanse bagutitolete amuteirwa ni to tiri bombo ga bunya gitari ngake kuruko usenga nyere gusi family kisi gainake no mwachete after mwarure general naenda mukagenda kisi gainake babwe kara mwara oche munyagitari ngaki usana aligireti Alice ngaki abatebeti ngaki condition aligireti na era agateba nga ndigagende nyagitari yani tigande pieta tore gose chusi tuchuticha machari wana bagaticha bakamubekere ginte mugukuru wa machari ende batange usena asali amise bagumisa machari agotena bamurusi mugukuru wana ende bagujikumurusi na banya machari na bandete gocha ekirabekeire machari tari guitika goso mugukuru wana riba murusi na ndo machari anda guitika gitari bani kama masakara ya masakara na bali kama masakara ali abuteini na bali kama twa mubekere no are bado gali wodi ase inyagitari ya gaino inonye gabu na mane tugari na baretu ya mbura ali sibali kunyi bane kuirane lichi usirende baticha sali nyingeli ende usemba nyale mbako nyara balo na ndo uchika kitanda na banya machachi natanya wale tio bakonyi na ya ukonyi wana lili atuntu tukamtende takitatu tani twara ende kwa tubeke gali yao batoko bagateba nimbwata bageni wana numokora muire neka muchikwe baka wana tuwikale ndigasinya bakabona nikiasi nyetenga ya batebete na nyamugende ngai litorete Eldoret tibasa ire ngaba sabite tatu sabite besa wana na chikubuli gali yokombwa tebuli nani baka Eldoret ni kororo lende bachikumulire libara lesene ebakumusambire lesene kibakora nindi na barabu bateya makya alekea wapo kana bitumugite onna kimuberete nkagaiga nga ani namuna yababurire ya gwika Eldoret chibasa chioka chyo kumwika Eldoret gari ase kwaborete gokomboi gwatebete ni 8,000 wanete gutware cyo tabwati bone ndi utsene ndi kinga tumuranchi mwana urike wana mbali ngobwate rata wana nani abana nani abaisike mbalingana sike batatu muri batanu once ne school bali andi wanyomire myo barenkana otore nabwa lakini wende tayo bwate nchirende ya gokonya yaya bali akero aibuna mamu mwabo Alice muy karansten kagaiga orochinga ayo munyene buna mamu mwabo tokunyara kumokonya anyore obakonyi bwanya gitari ayo ngakyo kuire ingane ngakyo kunyira senkoro yawe ndigo sena twali kutwa ko batitamu nyaruka gateba nkora nyora nkora ande ikwende nkokonya bali nkora abandi bese divi bano nende tigango ndara abatema gaki gusemba konyi umwana iyo mintu ninde bona liye acha gituma gutuma kana kurigarire ryo bana liye abaga akabakira rende abuna mamu mwabo ngakyo kuira ngane yani buna bonega Alice aliga no mwana moke sana by the way tabiare 22 years uyu no mwana imyaka 22 no mwana moke sana ngakyo kuira ngane nga Alice no ali nkagaiga arware taibuna mamu mwabo to kunyara kumokonya bano ninga kinda konye njere na munitaiyo ntabwate tugo ngone ndiye tiganda oni nyende mokonya wana namunesi nego bantu bigerani yabugo nabo kwalende yasi mabesi nite ayo munyene buna mamu mwabo kwanya korengereri nga nkagaiga buno Alice atari kunyara no ngo korega sinka ende no mwana bonega no nawenga nga no mwesiko monene bintu kibiri bigo chabya bakongera egasi unere bonega tari gukora kindi gyonse bano ngende nkiye no muntu bwatubiye bano nabari gabugo tune kumwekere asobori ndi bwaye ngige gucakia bakongera mono mbere bintu bya nyumba isukari mutabare cyaye sabuni y'ibintu kunya gusibya mabutale ndi kunya ro mukarangire nyo bitikera kibito moyo we kwende bukori bintu na bintu bingi no ndagira ntu bwatubiye bano tukunyora twamenya kiyebere tuhasia twanyara kende kutamu tandi bintu byakanga kwabura nona yanya nandaye
isukari gukore nusu yaya ona butumire tu mu buigo manto sinyanga kitoko manto natanga nyasaye wana ero batalichi mwanya gutema kuburia bakonyi gaiga no nyase kinyoro gusaba ntago ya matera abolitie bakonyi na chechi batoete tukairanira gukibombo bagatokombwere gari kinyoro ngia tokonyi igomba changete chibasa chikaenda chonsi none sinyeti gati nandi chikarema nandi tukabugurira n'ikindi nga ese buno muibori boneka muno ikaranstenka gaiga Alice bunari gaiga ayo no tema kwebwekera no maitenga to kunyara chibese echi achio Alice ko benda Eldoret ngonyara mwakanga sikia kwa ayo lirende no Alice kana otoriko mu ikaranst akimo cha mwanya orenda gira inu yakira gitu tagira na bole ndo konyara mwekera ni so getende buya mandike barua naka to ya byambi na nyoro muto umongina togo chigokora ugusaba kwa onkoroki asiso muntu tuligereti bonega umurigererio Inka TV inkiura ugani kwa onkoroki gose inkiura ataka konyi mono gwetera ukurwara ku mwana yo Alice tebono ngote tokani kwana nyesa banjire bankonye chibesa njire nyagitari na kende ni bintu bya nyumba rindi ejugato bakongo no tuchande gite tubwati namuna besa mune chibona nyagitari amariogo okongenda ro bari bagumuira Waliyo guchikumulinda kindagiro mwe tori konyororo yo gutumika kurwisiko waragira nyona chibesa nyona kende nani ndagira nyona bintu bya nyumba iga namukorera nani kirakaniti nani chaye no kende nasabunye ibintu bingo nyakomita namumitira rende ese birengere bya gose ekero mwaru utenya gitari mwatebete kunonye chibasiri mugo chigotumia Eldoret gose chibaserenga chibonete mukoira gari nya gitari mbato tebeti babona gose kire tugo ikoti kire twanyorire chibesa twachiro ni gari ari tugo ikari tugo bikwe gwati na ribatenge piri gukorera ningana iga bono bagotebire ndi operation gari tabaka chibaserenga mwaka nete chia operation tukati twasabite twaitia bete 77 77,000 okay mwancho mulie ko igure nga okogani kwa mamu mwabo Alice Nkorokioko nende atabwati una iresire gaiga atabwati nchirende yonsi aranyale gwikirani kwira omwana wae gari asise mo Eldoret achigo kuligere guna abanyagitari abanene bakari gari guna konya batebiri asenya gitari yeto gaiga ya Kisii Teaching and Referral Hospital to chienda renkwira na torena mwisiko mwabo Alice nera twerese nga narari babere bagwetera gaiga senka yao uno mwana mwabo arwarite gaiga Mwachumaligero Inka TV karibu na inde toranire gochagaiga na mwisiko mwabo Alice nera torese naragi bagwetera notorega bado ase ekenyoreke ase award ya Umurenda ime ya constituency ya Bonchari ime ya Kisii County tonde tukubwati omugano yo Alice urwarite wate miaka 22 na veresa bada tutaraira na gocha Alice no musubati wate miaka 22 arwarite asise cha Chansoni kanyara kwenda gari asenya gitari ya tabaka konyora obokonye karaka gari asenya gitari ya tabaka bakamutebi akorere operation after operation aribona imichando ya nende ya chagete ekamente kana kubwa konyeririe achire gari konyora obokonye notorega iganka sobo tonde tukubwati mugano yetu manyinga kibagendete nene ngaki yari nge makaiga chega ikaraiga karibu sana tugendere karibu asante samarita ngaki okoroko samarita ngoko Rosemary yeah aine sister ya Alice njene sister ya moke okay imiaka irenga yani Alice abwate miaka 20 imiaka irenga bwate 20 abana mbalinga mabole ase family abana tabere tori age metenga kole 20 years na Alice are 22 years mwakinire moko bwata nyanyange sana Alice ngakia renge atarachi kurwara nende otorese shortly buna mwalinge buna mogo kina Alice onya kurwara nende kerago chikurwara ngakia renge nende bakabona iga ngakima munyetenka gai okay story tokuna twakindire obere akababuya ikatwa basada ni kera renge high school form 3 akanyora akabarende pregnant akashikonyora mwana kare form 3 yeah iye kali tuko drop out of school agachanka yikarete mechane menene konyo mebori orure school fees kanse ikikebona agachanga kirachanga renda kanyora mwana mechando rende gocha batana buya chipte gocha iga ikalidi tu uko nyora kuri mwana tachi gosonu with immediate effect
akasunu baadaye ni training chia muzona biya iga karako genda tabaka Alice no mwana ari guchikunyore tabaka ga aya bona kuruba mawai mna bwachagete kurwara kwae gocha bana kira nyoro mwana ikire 3 years gabana yakire after bana kira nyoro mwana mchane ganya go swabano private parts chae akanya ko bimba tari ko nyara gotara ye karede mchande menne mono are nyumba bana ikari tu bwana tukarra option te yantu ati besa they was a friend of akamutebinga na bonko nyago konya ntumekeni chaifiana. On that process tukagenda Tabaka Mission Hospital. That's where I were thorough for like 2 weeks. And then you're arwari. Now to get aji. Tanyari okonyo biga na oba masariti on a private part. Akarako genda nyagitari konyora umwana obere emyaka eringa. Umwana 3 years abwata. Ade 3 years. Yo korwere form 3 ebuna gwatebete agachikonyora umwana ga drop out agachikonyora umwana mbi yanyore to umwana process mbi yari ngisoni that bono umwana process eriona nabene to kusunu kuri ba kusonekera umwana gwatire on touch kusunu with immediate effect tigetwegeka akachi kusunu mambi yae nyakitali ke yaringe kesereba town general general Bona no ba musonete ende ba mutari banya kitari ba musonete actually ni training bona na no muchando ino ashwere to gocha akabaga ko babucha myaka 3 bono na riri bono buriro buchi to so bwaso ete last year akanya akacha ko bimba private parts yae tari able gotara bona ye kare to muchanda se family wana moibori akabone kabidi ndo moibori amnyoka vyomba marigeri bore kienyeji but still kenenkeyo abula kini before bona achako babubemba kama wenda tabaka ibase egekeke kionspi at least nkonyara ngo gutara none wekorere gasia enkara ya tari konyara ari ngo korara bono ta konyara jwa abimbete ta konyara no moibori ramnyoka marigeri amwana indanyore kene since mwana bado no makore okay Mbana mwana no umwisika useno mumuranya mwana no mumuranya ono ari nkagaiga ena ona na bururu bwaso itego ono ko turoko bimbo kwa wana omusani uyo agacha agateba na bakonya kamokonya na ni cha FKDI tukaenda nende Tabaka Mission Hospital kire to ikorro aba mutebete nga the only thing wa makore no como corporation so that wamanya nkikere imabo so ko bimbo kwa private party chair wakamuira theater for the first time akakora operation lakini still there was no change akera ni kubake kitanda atabu abere 3 days baro se mbanya kama phone wana ikiba mo pareteti ono ani urine wana masinyora kanyawe ita true wana tari kwenda se bageria awe ita true wana yi kareto mochando mo komuna inde burwaya na watu lebiti 3 days wagato igore tebi and then for just 1 week ndi mbaro na kibao tokonya nona umwe arutenya gitari karigo una macha yo gwita igarioka mukanchanka to achanka ona ndi tukaira noro ndi bakatitebi bakatwe ni erfareta uchi kisi level 5 to baikari bakatebo mu gitari omonene uri okurwari buriro butayo bakatotoma uchi Dr. Mboga keinokea no twachiete Twabere toko vendora for a long time, but still there is no change. Mwabere moko venda moko irana. Moko venda ekero moko nyakonda moko irana yagitanya kyako batebinga muchando oli sinorolio. Omuchando bano ba agoteba nebinga private ani private parts ya issues chire week ya mechinji kunyara gusoneka. Bano kiba tenga to ende Eldoret hospital. Awara nyago tokonya Eldoret Genoke hospital. Abara nyare gotokonya obuchi ndoko nyako risi bashira tuikia tibasanire ngachi mogo sabu Eldoret ono consultation fee nero mario wanaro tolike ebile ero ni gari bago chota te ikiro amakorero operation ke banyare ko kozimba gabusi asa machawita
none chibasa chire chinyinge nga inubune family ena mochimo ibekera ni mokonyara kurezi chibasa icho ndukonyara to ndukonyara nitote none ndagira ngotoberera boko nitone binge bigotoberera boko konyone sabuni gusibichanga ndobate none pampas yako agutumeka tukumeke bitanjabe ina bitukorezi nawere ngani ndo chingana kongo masokonya bona ya alisura ndengano ekenwere mo bwate nyomba amukorinda mbo nkikeliko chakia bakongera sana so bolendi walisi ige tokongera munene ndagira ndagira ne sabuni ni bota bako nainde ono ene kubi ewika none ngakonyora akuru mu mario gari ntobwati ari akomokendi ona iye koreta ne michanda si family ekenene pika bisa kikomochana kabisa ne anikire gaigatuna endagira nyandi yakonyo endagira akuri at least a strong a bit sasa yaro michana ne reito wate kende nke yakonyara gwekolera rero munyene ya ne abana gikombe takonyara kwera liga wikanyora umuntu kumwera liange wikanyora umuntu uri close ne ono konyora rero neso konyona inga kinera wikurira abwate a lot of pain nakuru akurira ona bego sabe egotakera onyora none kende gekumwenta tena kinyo bichi ntobwati ntokonyara tore inse sana okonyara gwa afford aibuna amwisi komabo alisa koro Charles una guchandika iga ngaki birengereye ngaki bigocha ani how do you feel unoro Charles aguchandika nende mwakinira nere mbuya ringi atarachikonyora umwana muna kweresire mbuya ringi ngokora ringi gasia ibuya gaiga unokora ukoligereye sister yago chandika iga ase nkoro yawo birengereye kigocha gwatwara na bekoreta stories as a family since they were affected no masomo chiwa sirituali uchi kutumeka kusomea college chebera chi kutumeka all this transport uronone kende iga yani ya to affected a lot na inchara yang affected na went to join college kono no day school I'm lacking a lot no renka okobaya oburoiro bobwachita safe family iya ready to ke kono kutoka no ne ya ready ngo kono ne ke balo nasi veri one changa iga so that nitinareta kene nyumba so twachangerende iga na mama na yotineta kunyara ego bidi bono utoibeke inse bono no kweligerio ono utoirigerie atonyore bono oko ibuno ne konda sere waminyoka kwanyora shingi cha 20 ya koreta which one ego to affect nebende kubwate ni ya kwende college no koibeka asina utosometi ona yere koreto muchana bona se family alinda kunya bona michana na bego soiga bona no togoremerane twatebende twatoteme sana bago tobati twaro kwege na nyasaye na bako bakonya no nyaso korinda aliso na bakonyora no nyaye kwa sini kuna nyasaye metenga bonega unagwate bire lazima mutware sabuni lazima oberange ga buna alice no nyono komwele no nege kombe gicha eta kunyara lebweka alafu nende alice na bwato umwana oyo uri nkagaiga tebirale 3 years umwana oyo ere no mumenyete nere nkagaiga alice nasogete gose no ari bado nkagaiga kurwanyora umwana oyo no ari bon trochi michande mne altega so pono no ari nkabugo tu no tori okay pole sana so michande ni maitenga naro na alice ari go tachana nkuru nyomba baka lazima mumuimuki igo bono mutayo nkagaiga alice takunyara no gosoka takunyara pi ikanyoro umuntu kumwe support so that atenene ta kunyara tu taraire weka na babwate michanere erego uko gani kwao agochiase omurigereria nkoro kioko concerning alice unarwarite iga nkiuraga ni mono mokonyu no muntu turigerete okurigereria kamera ye na bako batebi oko gani kwane ntuna familia ya bo Alice no gotokonya tu ogotokonya tonyore chibesa chiranyare kutwenebo atumwire Eldoret motokonya msaada na abwatu mwana omoke okuchandika sana kwanda go emichando mnangina arwarite motokonya gake chibesa na chira tokonya mono tumwira arwali ure nera ira netu no mo stage okuno kugusaba gwite mne family na ndone ndagera mo tokonya ngoganyare kende igoria onyora nkeyo okonya michando na bere ga none ona machi ga yani okonya bintu ntobwate michando ga one konyora mafutanye nitayo naga netikurie genti ya no muroire ngoganyare
lakini konya finally taking care mito konya emechando mabero wega okuno kukwani uitomne family moto konya at least moto e support asuwanja tari okubiterera no gwanja moto e support tonya kumwenya gitari aya kugweni bo era netu no mo state arora mwana uri yomoke uguchandika sai okuno kukwani uitomne family. Okay. Poleni sana gukingo chigokora Alice bunaringe buyaka ngenda tabaka no watebetu alistichiwa n'abantu batari professional bakamusali enchireria ya match inubuna family mwanya korengera ngana bubaretete mechande ya Alice nendonye na bubaretete mwanya gotema kugenda gari kubaburi nga kiarenge igana inde gotema no nyakonyora amachibu kurwa sinyagitari aronto ana kwira nari tuburi akimwaka rutega lakini nabutokorenga nabo ari tumuchandoi sababu nye yaringe ngana operation ya okorwe bari ko mutebiri ogaratumeke ikogera digo siyuburiro ono gocha gocha ntorabwati aro murabwati yaya murengere tukobwati nabo torengere tiaro tubwati tumanya na inki bakorerete iga na indo muntu onyo tarengorio ogokore gase inki akorerete gase enyo tarenge professional angepeana nafasi kwa mwingine afanye naboro changa na ubasareti mwisi komino bogima nabo bamusareti bogima bona ro change mneke ngwerere agokorerwa anatakira bekiru pampas no mwana tucha machari na no chimna gwita nabo na yatakire sabuni asibeyu to abe clean di misome ne bundi tororo ayos na bako bero mwana ya goitere michande nabo bagerete no mbona iga togo chigokora umuntu nabaragireri gaiga atakeko wikira Alice ose no rinka gaiga kira rituko no wate namba isi ni wate namba isi ena nabone namba isi miondo bonse wato moyo bo gwancha nabara atake no nyoko ba advice ose no nyono abanyagitari ose no nyona chilo yanchiro buna tabaka bakoreta mangana ene ndu mweka mwegenire ngana ubagerete Alice ale estate yare bonaiga ena ne namba isi mina bo montara gwikira manyi gwikira Alice asorura toro wanchoku ya utrikera ndume familia ya Alice ndobate namba ya simu 0758 325 352 wose 0708 844 140 irole namba yawo nendo kwani ngora ase namba ya nere 0758 0758 yeah 325 352 eyendera 0708 844 140 enere namba ito Arosuraga ni gotuikera gotu advice gotokonya sono no kwena no muchango kereranche kereranche tokonya ene nambara tunyorene amarita na ralia yakoreta amarite gocha Rosemary ende yareta Alice yatere kabere Rosemary Nyakina ende yareta Alice Machuka okay asante sana ngondra kutole ko basabana netwaro koege no nga Alice nkonyora chibesa agende Eldoret agende konyora obokonyi gari aseyine gitari nene na bakonyora obokonyi abwene irane bunaringi okay asante sana mwacho mutegere umuligerere ko igure nga onere twaringe no mwesiko mwabo Alice ko nga Rosemary ore sire bo sana babwate iguro ya Alice ko rwaranka gaiga nga Alice tari konyara gwekorera kende gionsi nero rinka gaiga no nyere munyene nabone to kogende skuru lakini oboriro bwa Alice wagaire nga ere na wali nkaga igatanya kona none college konda remba ko ogichi konda naria koleta endagera yabo nkaga iga gosoko bagire ibintu bike bagutumeka nkaga iga kona ntole na Alice monyene alafu baadaye tora na tatu mwabo tugunga umugano obo noro byoyo asukuru aroko kwa Alice to chiandare umwachumo ligari mnata watebi kwenda tole gari ase Alice ro monyene nero rwarite atwele senga ngakia genderere nene ngakia chagete kurwara mbaka bonaiga lakini eko bidding ante nene kuruga iga ase karanste kya garanga Alice ta kunyara gwikaransa ase kerobeke ya gwikaransa gaiga ase momorochega no lazima ngende mbaka gaiga ase bench yeres nkaso voice ko gaiga no gwikaransa nga no akoba at least a bit comfortable no netali comfortable mono lakini gaiga no turanyare ko babuya tukwana monera twerese nga urwere bwa inga kibwa chagite nende nga kiagendera tenka gaiga unaikara stays ko gaiga by the way Alice kunyara gosoka isikokera lituko nitu buna twachaga yokoro mugano nitu twa request nga soki bisko tomorore nenda kwane na into atweresera munyene nga kiagenderete karibu sana Alice tola sobrowira asante unaikara stays gaiga nga kiwibwite no chenga ito guchandete mwe igando cheme chando mnande
mbu yuri ngabuni karaste igambu yanda at least ubuno evidona bilimbwate bilibase ba se kwenderi bono bikwanda mega bono naikaransira ga at least wana go ikaransira kugoroga iga go ikaransira bono amacha itika guchimega okay tali buna nche ikaransira iga umwanchu mali ko igure na Alice ikaransira ko bali iliyotegiria bwate ndikonyara ose ndikogera aikaransira alia se kerogo buna to ikaransite konyana muisko mwabona mamu mwabo Alice samalieta kamiri ngakyo koroko Judy Nyangara koroko Judy Nyangara turi koroko Alice Alice mamu koroko igo nero koroko Alice okay tutoyungana bakoroko urenga akoroko Judy Nyangara tagero koroko Alice okay pole sana sayo asa ko iteire no ni go twikire gaiga nkaseino kiagera ngantwali gibuna mwisiko minuto ligete tutabutenga toigweti bya tochega igato kwana munaye muno toresenga umuganu wo uno gukina gocha ende buna gwacha gite kurwara gukina kwana muna nakinire tina gwata shidende yonse bianki nete baika form 3 bahati mbaya ngaba murito kile naba murito ngaira na ngakora matemo nya sentence nyanguge ngachaka kile nachaka ngakora matemo yo kwenda form 4 ngaira naka riba gusieka bono njitingio skuru deputy akantebi yenda ka ngarika akandikira riruba ante yagenda ni kesu kitakurudi shule ochoira ni skuru ngacha ngabera nganyoro mwana lakini nasi nje family tiri kwenyara abuna are ibenge byana byarengengira ne skuru ngore ko zinare ngadu aksana kataka ngira ne skuru lakini bono ikaba mama ta kunyara kurinda mwana na njande ndoroje ngobono kuri form 3 nari kwa bahati mbaya toratebe ukanyora ukaba muri kero kwa bere muri tokwirande guchankaga iyo nakia baiboli bawo ngaki reaction yari nyakiagera kwa tore siringa kwa ringe so hard work no nya skuru ngaki reaction yabo yari mama na afiti mono pe no tata na afiti lakini tata tali kunyara koro kipeni abwate buna mama yagete mbaka tugweta na nere baka butuko na ari kurira baka na ari kwiburi kan konyo mwana na kigosera chakoba na ara aronge iburi amaso na ari kurira butuko gwake mama no ntenga oro tena kurare ndo mwana winju no torange tukuwa kana skuru naye kwa sari nenda konyo gusire gukore nanda kona sto gukore skuru kapera yani ngoboko nkaremederi ukadapanya na mulu setiri tangai tande tingo kora biwo kabere bo abona aberete kanyoro mwana kina na nyoro mwana mbaso ne tichinza chidiji chidina bane diguso ngitari kiwache kisiri faro nakikuwa ruta koruga iga mbaka ukagenda tinya gitari chons pichirega iga ukagenda mbaka kisiri faro kwatabete bo wendo se wanje njene kali tuna yenge chusi de yeke mambi kekere angete kondo kwa mtu na roro akarete gari akena na bwate simi kamutebi akarete gari mekazi na ro bwate gari akamwagira akamoreta bono nchina arenge tukone gitari inche bidanga ribyane tari mbya arenge gitari eyo nche kanyora nko ruje na roche na ndi na ubongo bado no boke bwarenge na arenge 16 15 na bongo bwengo boke mburako nche nko iru waroro ngobe kwitanda rindi bakanti igitanda ngarumu acha kanyora mwana ngesa saba sana shabutuko bona bo ukira bona side baso nedia abo echo kwanya ruto mwana normal na ya tumana kinanga tetake ananga tasini ndi bona bone kusumuti usangisa toiga ona bakata munya gitari tayo aboke mambi ngabekerwa aboke mambi mama bakata bibagura amachi chichuba sita bakagura ngabekerwa wodi gabo amatene tigabo ngairutieta na irutieta ngakoreru ngairana ngabanya gitari chibasa ritozi kosoka bona tukabuga ntumbusa chibasa nchi chatakile kuru 6000 baka request chibasa echo mama bona bagachona Sunday bakatebi chibasa nje mokoreta chibasa tomaye kubalili polisi mwana inaendeka mama mbabwate baka sabasabe kiombe chikaika 5000 bakoreta umonye nakabaira ninacho bakaruzo opu bagachaka mambi yae kabebati ngasoka ne strike ya vet ngasoka ngacha nchimbia namna nanyo to mwana ngacha ngasibine chumfi una gwate betunye gitari abo bono mbiya kwaringe gosenge kwari ko igunga turi buya muna na sibetine chumfi angeme tenye tatu ngaba buya mbona lokora chigasi na lokora bono che na kozi beburi mbabate chachuya ne skuru bane kabidi ndigeri umwana nabategera umwana nenda na korasa zingusibira ndo chianga
ngari kwega cio diskora nkwende Kimambi na ithana chinsa bunechi mwana wana abu mitinyire ngabwate abwate around 9-10 months ya okay ona ngabanga nyokumurigiri gote mambari kwenya ngabakaja jitina gwata shida ndio ona shida sia tukunya igwera last year January ngaigo uju susu na igubororo susu na igubororo ngabeke kantari ko tebia bibiri yaro kozina kala le nyumba ya renge nsaiga ona kutuko kinda gita kitinde kukwana ngo susu na igubororo na rera ekosinetu ari kwenda ya keyo ya serikali Kimambi nabo kana korega sine komene korega si naende na genda nkwenda ari yani nonye ngosona tindi comfortable na bongoya gote mukungu inga nchino ekindeka tindi buya ansabera no musabiare sana ansabera ngabera ngacha bono nga ebero bono nga igubururu bono nkaga ya kwa batabiri bose kunyabukira na ari kunyabukira kira ko yani se yare asare ngena ucyani na ibu haki ko deyo muiburi ngacha bono haro ngacha ngigubururu ngata mama bono mo konko ama kambori ni kamatega ki ondigeri kurumse munande nje ntonkera okere kurumse uchugusuna iguru ngote neri yote keteriate kete mama kangachi pesa ngagende nyekitariete uchi okorokoroche nkwandora chama kachikumureka sijui kama mbori yekibi bagante hivyo kangante ngane virus mbwate ngane chicho na chiete tutulisha chicho ona nga imagine around warenge itierio izo aronga imagine ngataba na bera benero nchise ni imagine tuko zintu arenge itiro tu arenga abanafunzi abange tu areko somi bunese bekara before tutaracha practical kataba maybe nero ko bango sha tongi chicho abange na chicho chini cha bomuroro chiri ya muraba inkenka na ditu areko somero itiro boys okay imagine wana se cha muraba abomuram kutumeka bare entu twachi kutumeka na entu tu arenge more than 2000 toko sha chicho echo njenga imagine ne nabo Chuna bangete chintetere bakanga chibanado bakante chintetere chinde chikoni 600 ngachaka ngagura ngonywe muri tuko nganyu bado uriro yani timbe to be comfortable bado nale kurita butuko igo ngavera yande ikazidi bono kibone ndiki bono yasunani mama ante gato ta ko ngorokira ngatapati ngomoroki aronga ani ngasoka pingate ngasoka namwe mesikomi nera kwa morogete mesikomi to bono yoiga tarengo ange no eno ryo manene tarenga oyo na tuko bone kire yandu mide kabisa Kimambi na rusiye bintu sa ona ronga yuba macha wite oka kuchinse au yani wete ngana macha kunyo kuchinse takiri macha tai ngachanga tebyo ijite ene ibeto na rega ryo mo meri ko meseko kama tebyo gaki kerubo titongo ndete na endo churanko njute ndigere ngentoki kekere kurunse akacha kandigere ai ikabidi akakura karangeri mu nonde iga nkamwe ikabidi akakura karangeri mu nonde haki nchumorore judi mnare yana bimbete kente enya meyu bimbete mbaka hiboro bimbete ona ipati ya wenga affected sana cause kiamerete kiarege kurumike sokete kuchinse tukagenda Oasis mnyagitari tukaganya mnyagitari ogena kya akacha tukaru 2000 akandigereri akantebi akateba kakyo bonete ko 18000 15000 ne cyo kubeka mal 3000 ne cyo kutumeka okare rubone ko sikwente ki rero ngitani yare ngona Thursday ante bone ko sikwente ki mke basi kukina mono sababu yechi pesa ngachanganya rumusani one twarengenere yo ngatebo kake mechando na bokwera sumusani ngamweresa abatokonye NHIF iyo mwana wa ebono ngaruko maleta iyo mwana wa eritwa bakanjinjirieta tukagenda tabaka nkaenda tukerio ingo na mande ye Kimambi bono buko nyona riro machero kuruga ne chae bono mbachiti bankorere iri tukerio bakanteka bakamurikara bakante yikitu nafa gukatwa mkekisha gukumisa wasisi bono ntonya areti tukachaka ingo na Thursday tukachaka tukubera Friday Saturday Sunday gacha kwena Monday karowira nete gochanka iga ngonyarore gutara gusenga kigari nale kunyara gutara ino lenge nyumpure gende burere lioka ndego toburu anyo buru nale kurera yani nale kurera baka china iba chari gocha chibori kwani nyingi kiaba ngacha nale kunyara bono iri ngite tabaka Nekitari umonene kera chakudikeria ante ubone tukurusiwe ente konyo ngiyo tari endagera mparo kurusirero
akatebia abanyagitari bamwabo onacho ekemambia oncho date mbasi kuri kendo kuchakara saa 6 mpaka saa akikemambia kinairutia ngarende ngabera mambo kaki tinga ile ndagithende yose nonye machini wedi saa 5 saa 4 ngairutia akairutia ngaruhusu kutia tanga saa 8 iga kwa saa 5 angu saa 4 mpaka saa 5 kusini geteka lipa kanyora match ngene niko menterwa match kabekero match amange kama ekuidurende kenairu akandusie kwende kandusi ngacha tukaberaka tukawinya gitatu tukaberaka kitoberaka hakika bawazi gati hakika bawazi yani narenge ana onye gutara nepo tukona ari kunyara kurame nukuri na uche gitanda igoro nko na stura karoroko nawe yaringe stress yani no kunchika tukunyana igitanda oye gitanda je nari kunyara kacha tukira na tuende tukaira no na ndike ya tuba tukaira no bakamira tieta mara katatu aku mira tieta andi kuida na gitanda andi ya basi mkonjo inatoka na mpipi inatoka kamera gari watu tieta mama bwana bakataka haya hii imezidi tukasape ili rubele kwa soka tukasokatoka kugenda kisi tukazo teita kisi tukana kitu kanya ume ikadu yu si kaido kabero rore kuruzuzi de ngasoka friday ngakuleta wodi akambike wodi bento kanyite tumunye kitari urasi uto urasa angona infeli mmoja akucho ndikire likana bali abantu abantu kunyaro ya musare akorike jiru ata hakika akoni ani ngalike bunone kitari abangi kalorera mabera bande asina ntu kunyara noyonde akarata ambe kavere 1 week mama bate ani chifu ite toko kwenyeti kaira na nga baka akalichi na sikiombe kaira na kanga changa vera keyo na denga kaira na ngitari ngabona nganda ha bomba mbona na bete ngukeza butuko kimambi cyose hapo tukachimasa kanira twavera baba sona rakonde cyari mamba bako sona butuko mambi usitei kimukora Desemba hotel. Hotel nyama yani ya bibi kuzi abakana yitukane. Uikari usi ebusi yabuto haya ende party ya. Kama kaira naka. Kabu metenyu evere ana ande ngira ande kuirana ande ngaruti hata. Ande kuruti hata ande kimambia batuse. Ande bakata kabarne kale tuka. Ande ngabara ande kuirana ande ngana kuirana oro. Ande ngaruti hata butuko. Ande ni yakata akachakatela uno hena kamradi moka ande mocho moyana tukacha tukairana ona rito aje tukairana akatote kan ndi ba ante nende doi kuna vipi ate hamna na yan pension hali dem mecha ando tini punya ara kutar no de kayo ante no changa na kusiku turu awani kitamba beno boko bena nyumba lakini onde tayo yani Kwenye ondeta hiyo na wewe mtabiko tu risk. Mtu na wapi watu ruga ati kustini kwe. Inkwenya au motana ro utale. Lakini bono nguzi kutana ngonyenya kukulunza. Kini kugira kwenyara. Ngo bera burima maji. Kurala maji guru kutuko. Tamba kwenye kujenzi. Msakala bangeta kaera uno ne tamba kwenye kutume. Tayari kutio kapono kabisa pikane tio mo kisi kukira litu. Kono bako mwana gatamu kurana baho mano ni akirenda bwa saina na wate no mara wate konya sinore kana aso mano yo aso manora isenare aso de mwa use umanora muri okwana se mwate isenare ngo support yare sana tari mu ne rigenda tabwatigasi yara kinire kira ngutumari listing support Tengo mata eti ya kwa ndito kwa tigasi na kurite spoon pake university na kurite ini pono taranyo mbwanga kurite taranyo ragasi hizo mwana insenga ragaki na mtemtu mwana na wa peshi na sababu sapata kinta kunyara senju tamu eta kwa tigasi ta kunyara inse ni kereke katita ge
nabangu support no support at least no support ya mwana umwana ria takire no ni utabu na bongo motei zingine usana bora motei yo nitakuwa akire asa ku reply mwana nitakuwa zingine otene nyumba yangu akana customer yadiwa no tali muntu bwana na kwa ni tumeta na kuru lakini nkasogoniga pero la mata pole mwana mwachumulire omwana onore omokong sana by the way timetero nege ntonkomenta mwibure buna iresire buna chandegete nende koru buna achagete koru pakabona iga unagendete kana iga so nabaro chomuchanda no korara boka iga korara samacha kunyara no kuri na sigitanda pakakonye taringa nobulima gwetera nobokong sana nende orenge buya okore gasi yaye buya twendete bado kwana nere atweresenga iswali natete okobori n'ibigana ayebuna kwa chite nyitari kwanyoro mwana buya abantu ababono abachite nende gusona aba bataringe bari professional na mwaterete kwanyiko ngere byo manyenga na bwa buserete bugima bwa busoro chenga ni shide ilikuwa bwate kwanyoro mwana simrango rengerere eshida nero nakuva kusetio koba imyaka yonse naberete mpaka muno mwana akinire china bwate shide yonse pia na twafangeta ante kine chine chumfi chembia na spirit ndio na rengi uchingaro kora cha sio ngo tuna bwate shide yonse bia na rengi no rucha se bringre yo no vagre tuli ga buno ribone anya ko balengre bobe usanga kiko kuika kwa balengre kene kiwango abangore ngene bobe bankoreta lakini tingo yara gebanda bakorere mwachumulire na mwigure una iresire nabaringe bya anachikonyora omwana kerasonetu emyaka baadaye ekana bakietete akamenya gucha kuigunga egento nkerekemerete asichinse mocha chansoni after that akagenda nyagitari kera advice ati matiga kore operation after operation ngo tebakana ngata kore to stitching buya akikiagerete nga akabaiga bunare condition onaiga oichira sinyagitari chinyinge ichigwa konyora nerimo nga igasone tubobe bari swali tokwe bori ntu una ikati bwiniringa nyagitari ke yakorete ubugima bwaye boche bobe ninde nenga kibari ko musona bobe enere nga negligence ya nyagitari after bachire ba complaint regari nkina inde nyagitari atanya ku react usana nyoko ba advice na kibako gendera no borero bobwali usanga kyakonyora obokonyi iso itonete ko iboli gaiga ikratonete kwana gaiga na familia tumanyenga kibirengeri byobire ninde banga kibakonyora inchira yoko genda nyagitari toligerete ko rugabo obwato moyo bwwancha ko so bwate inchirende yonsi uranyare ko mokonya no nyene advice osomo chango chilo ya chiranyare ko genda gali nyagitari asasonetu bobe kagera ngaka bayiga munabone gatari konyara bwekorera kende yonsi nene muna mwibone na bwato mwaka omwana bwate emyaka ene 4 years tari konyara no nyene omonyene ko rubayiga nkachi kurigeri no mwana oyo gosonyere omonyene ko egenderi kebogima nyoko bwate nchirende uranyare ko mokonya mwisiko mwabona na namba yesimi nere ngo twanye namba ya yesimi nyotete ko muikera tumanyenga ngakitoko mokonya ko rugaiga anyare ko genda gali asenya gitari ya Eldoret akolero osanyoro bokonyi bobwenerete aira nabe buya bunaringe kali bwate namba yesimi ina ni namba yo 07 99 83 53 51 wakwero raymo 07 99 83 53 51 Maleta Judy Nyang'ara. Maleta koleta Judy Nyang'ara. Judy pole sana. Pole. Ni matenga gwetera mukong sana. Lakini onyi goto basa ko lose hope. Basa ko give up. Amangana yonsi pia tara konyo ranki wataite ko ba. Ko school. Before es kene nange school ana rengere tingo kora. Ana ko venas. Uzini na ujisemeji anaro. Ore nasi ngana ko resteria ko rabanta mabe na nchini bwata mabe rayo ko rabanta. Tiap anjeri tuken mo kan sayang kon. Oja ko nasi nande vien ko ramna ba ko smart. Ngama at least na kwa beka chini for me chichinas. Kwa smart. Ero via sana anyway na nyabonega at least una wetera yani mete na jogo chikobe nasi ingia zaidi. Turo chimuna wetera mngakongo ya gwachire tinya gitari au turanyora bado bokonyi. Lakini kwanda tole kusabira na heto basa ko lose hope. Don't give up. Sabakera gitko buno koboka konyororo bokonyi. Naro toligere teto ko manyonde nara kuro andons onyore bati yao kwerandre buya kwa gende no bugima bwa buya.
Asante sana omwancho muligari nka TV waibura buna Judy akwanire gaiga nero ogwetera obokongo obosana kura naturi tukwane na tatu mwaba toresenere naragia bwate tuchiandare mwancho muligari nka TV turane gocha gaiga na tatu mwaba Judy nera toresena naragia babwate gosena naragia bagwetera gaiga gwetera kurwara kwa Judy karibu sana mugaka sama getanga gyokoroka sama getanga Patrick Nyakina na tatu mwaba nje tatu mwaba Judy singara Judy bono ngaki achagete kurwara ngaki obororo mbolimo bwate nkaga gosena naragia mo gwetera ogwetera kurwara kwaye Judy achagete kurwara kubenda yae namuna samayo esiriyo kuibara kwa bangi akalinya gitarta baka akabaru nda kairuli wana kabanga nda kachikuyo yakawe tatu yori kabanga aya rikoba igayote kana no limo barte tali muntu bwato chusi akana pia katabanga nyina siru akatokaliwe kuja so ndiwasi wale konsane nuko wanuko tukatake safari yau akaene pi umwana yo igoto ndubwate njere ndi yonsi pi igatora buki pi mego tukakonse mego ituma ono ke donke yo pi nani stin take tumwe ritoreti ndama ide ngo tengo charali ndama diba sire ngikuchio nomba batebete baba tebete ngaji no aranyaro bokon ono ndoma diba sire ngikuchio porque bate bete muiru bwangu ona bonete nga airu tairege kankaga iga bonete tairu airu mnambwangu kusute ni bala ngwako aye no wa inki yani ngasikie mo korankaga iga kogeranga mwanyora indagira inu yakira gituko njeni je kanyambwata bandawa againe kurwa mwana ya ruara nanje garwara karwara maguru o pitini utara ngamo ndona tazira nyimbo igonga egashirane wa chikona kona ekonde kutuka makora nero mo koraga netokora jirate yone yabe mwana kwanza ngari jwa tu bange de biasa mwana ga ile jwa sapi obaira ndi mai hotel mai ka pi na patra ngendre ngabona ye asa obo kuruga ya ko mwate bire chipa sanchire chiganeri mu mwana tamuire nyagitari Eldoret mwatembere konya obolya bakonyi kuruga igasa abantu bekenyero ko sasa yamate yawo ase kenyero to jabangi mbako to munjango litangani tukara mu myokere nyagitari yindishi oya bako ngane kwa irulira ko atenga mchange mu gosoka eto gosoka atika bono kunya kokwana kwa ntu to we wisas unura nya guancha aturutegenda kenya iwono tokora ngambia amokora okay kugani kwao gochasa muntu tuligireti nkorokio kunkikeri muganeti mono mono mokonyi muntu uratake ko bakonyi kuti mono rindi ebesa ni ndagira ndoje na ne kanene mangansenyo asukondisi no kanga tosamulite lakini mono ebinde biri mfakiti ndagira nebese kumwira nyitari igono nye ndagira ngwekere ya sinyaga iganka ngwe doje bese kana tupachete na twa sali twa tunda ibona ande kutuli mai ibogeni ya sindi biri munda yo tokonya na wanya wakorevi basi bono mwancha omurigere kwegure oyo ntatu mwabo Judy nero toresire gaiga na tabwati inchirende yonsi yo kunyara kumwira gali Eldoret nene nabo ibo onye kubwata umuchango ramwe no nyimbo indagira ngwekere yasinyanka gaiga keno mwagako yoetire no mongno abakongo mwagako utabwati ke barua na mwana onde tayurikiro muchiyo yo muroje bunore akina ari gusaba abarai aba bando eserikali mona serikali gakibwatiria so mwana wanyorere to abakongo korwa etokonye so that go se abande batarora mabira bakonyo mwagako uyu area council ya Irebono geti na former councilor mwako nkoro kumugira gakie kinyoreke kyanya magiri mwari gwancha mokonyo mwako yo mumu bwatisa so gwancha kwenu asenye na mabira manene mongno tabwati kende
mwana onde tayo urikire onde tayo gakina muriko yo magenda abusa akonye kenyuriki enyumba agakia chandikire timbwatia mangana mangeria tari an Thomas Ndege sireti oyo ne kirani jamon. Asante sana Thomas, no mwamate gochaso muchio na bakureresa igo ng'ano nye familia yete bwati kubwa konde gonse kuranyari gwiki omwana oyo gari asystem ya Eldoret na inde buna togenda tomugano oyo nango chibokora umete nga ekerero kia bange osaba abantu bonse bakwandega iga nikolinga anyore nga Judy anyare gokonyo agenda asenya gitari ya Eldoret anyare konyora obokonyi una advice tukoro asenya gitari nene ya KTRH noni go kingo chibokora ngo tabinde nga ntwatiga chinamba iberega iga tugeta se screen yeto chinamba ibere nchiro gwikera family enye onye gotete gwikera family ye personally onye ko ba advice osego share umuchango uchagaiga oseno nchilo ya chitorigeti baranyare komo compensation oseko mukonya anyare compensation kurwa senya gitari eli ya mokorete akanyorobo obokongo obo naboko baikera kurwa sinamba cyabo personally enamba ya Judy nerega iga Judy nero yorwalite enamba yo mwesko mwabo nerega iga omurendete nkaga iga sabaje bagwate smartphone osebra atakego to join ase group yeto ya Inka TV group eri egochibochangira omwana Judy agende nyagitari tobwate link yeto ye group join group yeto tafadhali tokwanira nega yali tonyoro mochango osetonyara nonye chi advice chino kwetere group toko form ya Judy tokoroka nga Judy hospital bill etokonye osekonye familia koira Judy nyagitari link ye group yeto nere ase comment yeto ntanga nisaiga ase story ye yenda gari click link join group yeto group ya Judy yakomokonya kogenda nyagitari takuwa poa sana, tutashukuru sana kanya subscribe mwende tukolege story cheto na mwende subscribe. Thank you so much otwiki 100,000 subscribers plus unatogendreta igo nenda gutosabira na induko sabira tore koruga iga semo ndira guto support unatogendreta iga imichango yeto osabira nga onye koligete story ye obwata omoyo bogwancha oranyare gokonya family so nyanyare gokonya Judy agende nyagitari fadhali do so toeba go join a group yeto na link yeto na piniriga iga at first comment ye story timbo atiande kushukuru sana bali nge behind the camera tobwate Jeff na Brian McKnight na bali nge gaiga tokobwate na kore story ye paka unatwa kolirega nyasawo seni till next time bye magetane Bridget Kerubo.